Nanay kabil mo ta katam. Ibuti kan sa ipupukat ay paano ka jiming kanalain. Sige, gasam. Ni. Ilutam. Ilutam. Sige. Pertakam. Maging ganata. Pang-urat tarupam ko naktumoy. Sige, katam. Katam. Sator, orikatin, sotorotas, sotorotin, korotas, sator, orikatin, korotas. Bambaw, balik sa ulirat. Nakukuha. Hintay. Kalingitang ka. Ano yung gaya sa lingit na tingin mo? Kaya daw.